Sagudahan nga ron ti surat ni Pagayam a Magda. Dear Cousin. Sakbay man nga inak ibunglay. Iburay ti pakasarita a kasinyong. Kablawang kaman iti naragsak nga aldaw mo. Karaman meten ti si Bobo kay la pamilyam di Mars Studio. Kasabay a kablawak, dagiti padak nga agbibuya ken dagiti naanos nga mangmangted ti balakad. Happy watching kada kayo amin mga kasing. Naawis ti riknak nga mangibinglay ti pakasaritaak. Ngamin ag problema aklaunay kasinyong iti asawak nga no kaanumot nga limakay, no kaanumot nga dadakkelan dagiti anak mi, isupay laeng ti panagaramid na iti kalukwan. Impagarup ko idi kasinyong nga gapo iti edad min iti asawak nga ni Joseph nga isumet ti chairman wenno kapitan iti barangay mi. Ket gagangay laengen nga saan min nga aramiden dagiti aramiden mi idi kabubingan mi. Nga saan min nga aramiden dagiti aramiden dagiti agasawa. Ti amok idi ket gagangay laeng nga iti tawen mi, iti edad mi, ket uray no sagpaminsan kami laengen nga kaida maturog. Ta kasla kay ket kumot nga kaidan dagiti apo ko ngem ti asawa. Ken maysa pasaray saan kami met nga gedda na maturog ken ni Joseph nga asawak. Tano maturog akon ket adda pala di tarwar nga makiin-inom kain-inuman na dagiti kasadaran na dagiti gagayem na. Ala, palpalubusak na tamot ti asawa kasinyong ti kanayon nga pambar na rason na ma-stress ka no ket masapol na karot arak. Anat pa kay stressam? Ket siyempre may stress ag iti trabaho, iti posisyon ko akas kapitan dito yung barangay. Anya ko mat pa kay stressam ket halos awan mo tir aramidem lakay. Nakaro ka mat unay bakit? Anya nga awam mat? Ket adamat nga ibaon mo dagita kagawad mo kadatanod mo no adda dagiti nasken nga trabahon nyo. Ket kasta nga rod ti trabaho ti kapitan. Nga ibaon na dagiti adda iti babaen na nga mangaramid ka dagiti pagrebenganda. Ket sika nga rod nga kapitan. Igisya ka rod ti parabaon. Ay, unay kan Joseph. Saan nga gaputa si kat chairman wenno kapitan dito'y barangay ket awan ti trabaho mo no dito'y mangbabaon la kadagiti adda iti babaem. Anya ko mga rod. Alam mo nga syakti mismo nga mapan agdaldalos ket wen la rumbeng na laeng isabali adda nga rod dagiti tao iti babae. Importante masulbar dagiti nasken na masulbar nga parikot iti barangay. Talaga kiti bagam nga sadot ka. Unay ka mo't bakit. Adda nga makapa-stress ti trabaho. Ta siyak amin ti pagipulungan ti dagiti kabarangayan tayo kadagiti naduma-dumang klasit problema ti barangay. Wen angem nasken met nga si ka mismo ti agtignay, si ka mismo ti aggaraw. Nga sikat umununak agbalin ka nga modelo pagwadan. Tapos surutin da ka dagiti adda iti babaem. Saan da ka nga amo tapno babaunem ida. Ay talaga nga saan tang agpada ti pamati bagay. Babayan na kadlata. Tasyak mo ti kapitan. Sikalata mo ti bakam mo kadagiti addak ta. Kan dati kakaiso nga apu ko ta. Nairwam akon iti asawak iti kasta apamati na kasinyong. Awamat ka diti agrekreklamo. Angem siya ka mismo nga kadindin nana, siya ka mismo nga asawa na ti makakit-kita ti ubraan na. Naladaw nga agriring iti bigat.
Sala mariing no ada umay iti balay mi nga kasapulan ken kuana. Tunggal adda problema iti barangay, itawag na laeng kada ti kagawad iti nga akin sektor. Ibaon na no anya tinasken na nga ibaon. Ito no kwan, mangan. Malpas mangan, agidda, agbuya, ag cellphone, maturog. Isu nga kunak, anya tinakit kita dagiti kabarangayan mi. Kada ito nga asawak, taapi nga iso timbutos da. Ngayon kas ti ko nagkasin yung binebe aklata daytan nga galad ti asawak. Nulakid di awam mo ti agreklamo, makamunton dagiti kabarangayan mi, no ibutos dan tupay, into no sumaruno nga panagbubutos. Basta siya, ipamaysak met dati negosyo. Kasta maten ti panangaywan ko iti kakaiso ng apo ko. Aklunek kasinyong nga manun atawen nga awan tinapaspasamak mi iti asawak. Ta anak met nga awisen. Ken patsek nga saan ko met nga kasapulan, ta saan ko met nga malagip. Sa ko lang malagip met tunggal makabuyak iti programam. Ngem kasla saan met kasapulin ti bagik. Kasla nairwam met ti bagik nga uray awan ti kasjay nga mapaspasamak kada kamin ken ni Joseph nga asawa. Naragsakak lata basta dati apukok. Nagbaliw ti amin kasinyong idita ada nadlaw ko nga sa bali nga aramid ti asawa. Nga adda pa kay naigan ti kumadremi. Iso ni kumadre Gina. Nga adda ijay Saudi ti asawa na. Kaya di may sangal daw nga lumabasak iti balay ni kumadre Gina. Nadlaw ko nga dimakkel ti tiyan na. Uy, kumadre. Si Kagayam, kapitana. Kumadre. Dimakkel mo ta tiyan mo, kumadre. Ay, wen. Saan ka di nga? Nabit pa nga nagsubli di abroad ni lakay mo? Adamat ng 2 bulan nga nasurok, kumadre. No kasta. Adamat ng 2 bulan nga masikog ka? Uwan, kumadre. Mayat ako, kumadre. Sa wakas, maadaan kay manan iti anak, kini kumpadre. Kalpasan ti manong nga tawon. Manon ti tawon dati inaunayo. Sangampulon ti tawon na, kumadre. Kitam, nagbayag sakbe nga napasarunwan. When takanayon numadlata nga, adadya abroad ti asawa, kumadre. Imbagpay kada kayo tagdindin na kay lata kini chairman. Ay na, kumadre. Awan serbi na agdindin na kami kini kumpadrem. Bisi-bisi mo ti trabaho na. Ken may isa. Kadet yung nga tawon, may kata. Nga uso kada kami dagitan. Ubing kay matpay, kapitana. Ubing pay ni chairman. Mayat pay la dayta. Ay na, kay kahit kulaangan ti agaywan iti apukok, kumadre Gina. Sa bagay, adda ngamin apukok mon. Iso siguro nga, saan mon nga sapulen pay. Dati lailo ni chairman. May sapay data nga chairman mo. Lakay mo ten. Agkapsot mo ten Tadinak mat awisan, kahit asawan, di namot siguro kabailan Kasta aya, kumadre. Sa nabali kay siya nga rod. Sinikugan ngagpaiso ti asawak. Ang nagsublimot adago si J. Saudi. Iso nga, kastoy manan ati biyag ko. Aguro orayak manan iti manong atawan. Sakbe nga agawit ti asawak. Ay, problema ka rod. Awan ti mang sibsibog kanyak. Ti abok lang nagita mulam ti ibagbagam nga awan ti mang sibsibog, kumadre. Pati di kita mulak, kumadre. Ay, wen gayam.
Imbag ta nakita ka kapitana. Ngamin, adda ko mati kidawik nga pabor kini chairman. Anya day jay kumadre Gina. Nadadael ngamin diti linyak tinawasa nga umay diti balay ko. Iso nga jak masibsibugan diti mulak. Ket kaasyak man to. Mapanak ag saksak do iti danom ije bomba. Nang ro nakat masikugak man karod. Ah, kasta aya. Baam tay bagak to kini chairman, madamdama ito no makaawid ah. Alaman nga ron kapitana. Ta ibagak kini kapitan ta no anya ti amo na nga solusyon na mapan iso na nga mismo't mapan mangireklamo di water district ta may datarimnan. Ngamin kat baka matay digiti mulak no mabayag nga jak masibugan. Ala sige nga rod kumadre Gina. Baam tay bagak to kini kumpadre miton makaawid ak. Indakla i-deliver digiti pa order ko. Ada ako ang lakay. Oh. Ay na. Agbibuya ka manan yan ta cellphone mo. Ay win gayam. Amom ka di nga masikog ni Kumadre Gina? Ah, ni Kumadre Gina? Wan. Ti asawa ni Peter nga dadya Saudi. Ni Kumpadre Peter. Ay, masikog ko nam. Wan, masikog talimabasak itay. Ket, naklaata ka ta. Dakkel mo ti tiyanan. Ket, saan ka di nga kaanulay di nagbakasyon ni paring Peter? Ay, siguro agad nagsikog. Gapot, sipo di gapot na nagawid ni Kumpad Peter. Dahil tamo ti atap ko. Ang dakkel ti tiyanan. Nasurok ka no dua bulan pa ilang sipo di nagsublit Saudi ni paring paring Peter. Angin kasla, saan mo't nga dua bulan laang, deti sikog na lakay. Ay, siguro agad dakkel ti tiyan na, baka dakkel di sikog na. Una mga nusingin, ti agbalin nga anak na. Kat apay nga restoryam. Ay, limabasak nga rod, kat napansin ko nga masikog gayam. Kat itan, agkid daw kano ti paburking ka. Kaputa si kati kapitan ah. Kaputa si kati chairman. Apa yan ti problema na ni Gina. Kat adda kano perdi deti linya ti danom nga nawasa nga mapan iti balay na. Kat nabayag kanon 2 days or 3 days kanon nga di nakasibog ka digiti mula na. Isang arod nga angawag ko maitay nga awal lang arod ti mang sibsibog ka di lang arod masibsibogan digiti mulanan. Pati iso na nga masikog, madi pa'y masibsibugan, taawa mo ti asawa na ditoy. Ay, kwa. Baam ta nagtungarod kasarita ni Maring Gina. Ha? Kunak, inagtungarod kasarita ni Maring Gina. Maipanggap ka dahita parikot na itinawasa. Ne. Apay nga kaslag, sidaaw ka. Iti sungbat ko. Nagsidaawak ata. Sigud mo't nga no kasta nga da. Maidanon nga reklamo king kadagiti kabaranggayan tayo. Kanayon nga ti sungbat mo, tawagam to ti kagawad nga akin sektor, taison to ti mapan makisarita. Anya ko mga nakakaskas daaw sadyay. No tawagag dagiti kagawad ko, agreklamo ka. No ibagak nga siya ka mismo ti mapan, mangkita ti problema, agreklamo ka lata. Saan nga kasi ti point ko, si ka Joseph? Ti point ko agad aping kalaat mo't nga sikat mapanlatan. Kaya anya karuti kahit ba, dildilawin na nga sana agtabtrabaho akas kapitan, agbabaunak lang kadagita kagawad, wala adda iti babaag. Sagad ita nga ibaga kay nagsulbaren data parikot ni Maring Gina, agreklamo ka ba? Alat ingkakit din. Ay na Diyos ko ay. Ala, indang naklag sukat. Aping agsukat ka pa ilaang, di tamang laing ti papanam ni. Ay naskin kag sukata ka.
Nakababain ba nga siya nga kapitan ket nakaparabalilaeng nga mapan na aramidin ti trabaho na. Alagid din. Adukat nga dildil lawem si ka Magda. Ay. Nakalalis to. Itaman laeng nga nagalisto nga aggaraw dato'y asawak nga chairman ti barangay. Itang aday bagak nga agrek-reklamo. Ay, kapitana, naimbag ta nakita kayo. Da kayo gayam, Tata Duming. Ape ka di Tata Duming. Ay, kumakapitana. Ket, nagaputa, nablo, dahito yung mesa nga sakak. Ket, jakmet makaumayan, ijay balayo, wano ijay barangay hall. Apay nan ano kayo, Tata? Ay, na-aksidente akla di talon. Kapitana, bayat iti panagtaltalon ko. Agim imbagbet kid dahin. Ket, anya nga ti, anya ka di ti ibagayo. Agpatulong kayo kadi para ti panagpaagas yo. Ay saan? Bagak kumakin ni kapitan nga AJ pasit nga taltalunak ket nadadael deti irigasyon. Saan nga dumanon ti danom AJ kadagiti mulak ket baka ket no matay dagiti mulak. Dakkel bet karot ti pukaw ko no matay dagiti mulak kapitana. Ay, ala. Ketuen Tata Duming. Imbagayo kanya. Ta masolbar nga dagos dayta. Kaasi kay met no malugi kayo. No madadael dagiti imula yo. Ay kumangarod kapitana. Italaeng met nga na ibagak king kata nablungarod ti sakak. Pakibagan tulat tangarudin kini kapitan. Umay nantuman kitaan, tabaring no maaksyonan na dati nga problema, amangan ngamin no saan lang ay jayang ko ti madadael ti irigasyon na, baka kat may ramraman to dagiti daduma pa'y, baka saan to lang nga siya, ti agsagaba. Alawan nga ro, Tata Duming, baan nyo ti ibagak to kini chairman, into no makaawidak. Ay, agyaman na, kapitana. Imbag ta na danon ka dito'y balay, lakay. Amom ka di nga danadadail nga paset ti irigasyon, iji nga mang supsuplay ti danom ka di talon dito'y barangay tayo. Nang rona dyan ti paset ti taltalunin ni Tata Duming. Ngamin limabasak itay jay ayanda ket kinasarita nak. Ay sino ni lakay Duming ko nam? Wen lakay, kaasimot. Amang ano, madadahil dagiti inmula na, kadakilaki di nga lugi na. Ay, iso nga imbaga na kanyak. Umay kuma dito'y balay, when di barangay hall, ang nablumat di saka na. Iso nga, maasyanak nga ron. Iso inggaman kasarita lakay ta. Ibaga na king kano sa dino nga paset ti irigasyon nga nadadahil ta kakitaan. Ta aksyonan nyo nga opisyal. Ta ibagayo jay niya, weno anyaman nga ahensya ti gobyerno nga mamalin nyo nga pangibagaan. Tapno, matarimaan na dagos daytan, kaasim ti Tata Duming. Ay, guri ka. Ay, adnya karot ti baramidak, no may panggap iti irigasyon. Gari ka tatawagak pala ang ti kagawad nga akin sektor iti ayan ni Tata Duming, ta iso ti mapanmang kita. Ta i-report dan to kanyak. Kasi ka nga ron, tinangibaga akon. Ket no tawagam to pala ti kagawad nga akin sektor ijayan da Tata Duming, edi maitantan-tanton. Kasano no saan na nga masango. Dinto nga sika, at dakamatla dito'y balay nga agbibuya. Inkakit din inkakit ni Tata Dumingen, takasaritam. Tapno no maaksyonan nga dagos dayta. Tadakkila perwisyo da dayta, no saan nga masulbar dayta nga problema da. Inkakit din. Ay saan abe sika ti mangisoro, sika na ti kapitan, ta sika ti mangaramid ti solusyon. Anya? Gari ka tatawagak ni kagawad akin sektor ka din dyan. Ni kagawad ni store, gari ka. Ti
ti amok man no kayat mo nga baliwan ti galad mo nga kasta. Anya. Anya tiket mo sa un bakit? Kaya di ni kumadre Gina ti agkasapolan ti tulong ti alistom nga napan. Saan mo nga tinawagan ti kagawad nga akin sektor nga iti ayan ni Maring Gina. Itata ni tata duming agkidkid daw ti tulong king ka nga kapitan. Sadot, masadot ka mat nga mapan. Ay saan nga kinasadot da ita? Kasyo nga talaga ti Rubeng nga ramidag. Saan lang nga siya ti mapan mangkit kita ka dagiti problema. Adya serbi da kita kagawad. Anya? Maring Gina. Mayat ti sibug mo kada kita mulam Ay, kapitana. Wen, imay ngamin tinarimaan ni kapitan, idi na minsan nga aldaw. Agyaman na king kakapitana taindanon mo dati problema, dati parikot ko ni chairman. Anya ti kunam, Maring Gina? Imay miss mo tinirimaan ni chairman dati problema itinawasa? Wen, kapitana. Mas daawa ka rin iti nagalisto nga imay dito Itan, mayaten dati linya ti nawasak diti balay, ket makasibuga kon kadagiti mulak, o kitaem ni, agsubsublimanin ti kinalang tuda. Ay wen gayam kapitana, malagip ko. Ay na, yamok malipatak itayen. Anya DJ ko Madre Gina, mabalin ka di nga kasarita yun ni kapitan, ni chairman. Apay, ngamin, umayda ko marondaan dito karubak. Rinabi ngamin nga agbibidyo okay da, kapitana, kat maringgura na. Aging gada naman nga rin titing nga trabi nga agbibidyo okay. Ay, kadi, saan mimit kid di mang mangag at adayo kami mimit dito Win nga ron, kapitana, gapo siguro ta di yung mangagan adya balayo kat kundi video okay damadlatan. Takay kaya damadlatan nga panagbidyo okay, uri no amuda nga damadisturbo da nga karuba da. Pudno ka di data, Maring Gina? Win, kapitana. Idi man rabi nga rodon kanjak nakaturog da. Aging gana daman nga trabiin nga agbibidyo okay nga agiinom nakaariwawa da pay. Iso nga ibaon yun tuman ni ibagayon tuman kini kapitan da parundaan na kadagiti tanod na. Mayat no ada ronda nga tanod tapno adamang pasardeng kadakwada. Kasano ka maistorbo kami met nga karuba da kapitana. Sige. Baam ta kasaritak to ni kapitan nilakay ko into na sumangputak mare. Ay, thank you kumadre kapitana. Awan ti anyaman na Maring Gina. Ala panawang ka pa nga rod. Sige kumadre, ingat. Pudno nga tati kunana, da iti nga kumadre Gina. Nagbibidyo okay, dati ti karuba na nga. Uri aging gana, tinga trabi Ay, madiday ta Ada iti linteg, wano ti ordinansa ti barangay nga hanggang alas 10 laeng ti rabi iti video okay. Kaya saan nga dapat nga masansan. Lakit mapalubusan da no sagpaminsan no ada day okasyon, adag birthday, ada celebraran da. Ngim saan nga rin nabi Kaya saan nga rumbeng nga lumabas iti alas 10 ti rabi Ibagak to kini Joseph inton sumangpuitak. Ta ibaon na dagiti tanod nata. Umaydan to agronda dito ti rabi ita. Amuan da no pudno ti reklamo ni Maring Gina. Sana mabalinti kasta Ore mat asin no agreklamo no kasta nga di da makaturog iti rabi gapot kinaringgor ti karuba da. Ay wen gayam lakay. Malagip ko. Into numalpas ta nga mangan. Tawagam to man ni Hepe ti tanod ta. Tapay. Tama pandaman agronda ligasunda. Anda kumadri Gina kat ada ireklamo na. Ni Maring Gina kunam.
Anya ti reklamo din ko Madre Gina. Ket imbaga na ta limabas sakit dyan nga ibagaking ka, ipakaamuking ka, nga mano nga rabiin nga agbidbidyo okay di karubada. Sino nga karubada? Saan nang imbaga basta kunana mangibaon ka kanuman ti tanod nga mapanagrunday jay tapno nung maduktalan dagiti agbidbidyo okay nga labes iti allowed nga oras. Ket siyempre agad maasyanak pat ken Maring Gina masikog. Sakit mapuyatan gapot saan nga makaturog gapot ringgor dagiti agbibidyo okay. Isu nga tawagam to ni Hepe lakay inton malpas ka mangan ta ibaon na dagiti tanod nga mapanagrunday jay. Itan. Kit itan ata ang mga nirinugyan dan tinagbidyo okay. Ay gore ka karon taglipasa ka manganan. Ha? Nagadupay tinagyan talabay mo. Ay saaden. Ibusek latan to no subang puitak. Sa dino ti papanam, kunak tawagam ni Hepe ta ibaon na digiti tanod wenno iso mismo't mapansadyay ta iso trabaho da. Mapanda agrunda. Ay saaden. Saaden nga naskin nga tawagak ni Hepe. Siya kun ti mapan agrunday jay. Baka ket no saan nga masango dagiti tanod. Anya nga saan nga masango ket trabaho da dayta? Adati schedule da nga agrunda, adati duty da kada aldaw dagita tanod nga mapanda agrunda. Saan nga ro dayon ta amangan no may storbot pananganda ket ne. Oras ti panangan ti rabi eh. Anya? Ala nga ro dali dakon. Kastoy ati kapitan. Saan lang nga puro baon. Iso amismon ti agkuti. Ti alistunan, di pa din sa pa inom ti danuman, kalpasan na ngayon, batin ti labay na. Ay, na Diyos ko, aya. Ante, Kapitana. Ante, nangimbagtaran na rana kayo, ante. Si Kamad Gayam, Eric. Ante. Apay kaanakan. Kuha ngamin, ante. Kahit ko kumakasarita ni Uncle Joseph. Ibagak ko nga mapanda kasarita dagiti karubami nga saan da nga igalgalot dagiti aso da. Kasi saan ka di nga adda iti ordinansa ti barangay anti nga rumbeng nga maigalot dagiti aso da ta. Amo tayo mat nga adda dagiti ubing nga posible nga kagatinda. Kitwan, naibagamat ka dagiti kabarangayan tayo data. Unang nga dagiti karubami ante, natatangkan ti ulo da. Saan da nga igalot dagiti aso da. At dapat ti agko na nga, da kayon ti mangtiliw, tada kayo ti manggalot, kung nadakit din, ay madi Ibagam no asino da kita. Pakibagaman nga rin ni Chairman Auntie, ni Uncle Joseph. Taisun pa pan makisarita ka dagiti karubam eh. Jakmat kaya't agririri kami Gungungat ni nanang, iyad adayok lang mahayblad isuna. Alaman Auntie pangasyo, tabaring no ding ganda ni Kapitan. Ay, sige. Ibagak to king kwa na kaanakan, into no makaawidak. Mapanan to kasarita digiti karubam nga saan nga agigalgalot ti aso da. Unman nga rod ante. Agyaman nak ante. Nimbagtan na danon kalakay. Ingkamang kidi kasarita ni kaanakam nga Eric. Kat adi reklamo na kanyak itay, nagrana kami di dalan. Ni Eric? Well, hindi kaanakam. Kaya pa yun reklamo ni Eric. Kat nagistayan ka nung nga nakagat ti aso, deti balasang na. Kat saan ka di nga, ada ordinansa iti barangay tayo, narumbeng nga maigalot dagiti taraken nga aso. Una, apay adda ka ti agwarang-walang nga asaw. Adda ka nga rod, kat nagistayan ka nga nakagat ti ati anak na, ti apukom. Iso nga, ingka kasarita ni Eric, damagim no asino digiti, akin aso digiti agwalang-walang, ta isika mismo pan makisarita, tapno din ginda ka. Ta di na kanumot kayat nga isudat makisarita ta, di na kayat nga agriririda. Alaing kan, tabaring sikat din ginda, ta sikat ti Kapitan.
Na Diyos ko, ay, di talaga banag. Anyan ko mga orti maramidak. Saan ko ba't nga aso dagijay? Kasabot nga, saan ko ba't kabailan nga igalot dagiti aso da? So nga tawagak laengan ni Kagawad Bilma. Ta iso ti akin sektor ije nga sityo. Anya? Sikan kabagyam na tagkid daw ti pabor, na daw dawat ti tulong. Kaana ka mismo ni Eric. Kit apo kumpay di nagistayan nga nakagat iti aso. Di ka pala mapan, ibaon mo pelat sa bali. Kit sektor nga rod ni Kagawad Bilma dayta, narigat mo ta noon una kisuna, iso tawagag isuran, ta isot mapan magisarita kada kita adda iti sektor na. Tapno no aramiden da data panagigalot ti asaso da. Ni apeng no kabagyam, di mo ay na Diyos ko, ayasi ka, Joseph, di ka maawatan. Anya ti di mo maawatan, kat sigud mo nga kasyo tararamidin ka no, da problema nga maidanon kanyak, itawag ko iti Kagawad nga kin sektor, tayo so ti mapan makisarita, isot bangkita no anyat problema, sanan to i-report kanyak, idanon nan tumot kanyak, tapno ambok tumat no anyat ti aramidag. Kasya ti trabaho akas kag kapitan. Wen angem makadlawak ken ka, anya ti madlaw mo? Apay nga no ni Kumadre Gina ti agkid daw ti tulong, ti alistom nga mapan. Anya? Tilaad nga matbadlaw mo sika, magda mo danunan nga mismo nga sika ti mangkita ti problema, ken sika ti mga aksyon. Angem no saan nga ni Maring Gina ti agidanon ti problema ken ka? Tiket sadot mo nga mapan, tawagam ti Kagawad nga kin sektor, kunam? Angem apeng or ni Maring Gina. Nadlaw ko nga rod day nga ugali wenno aramid ti asawa ko na kasinyong tano sa bali nga tao ti agkid daw ti tulong wenno agidanon iti parikot ken ni kapitan wen nga ni Joseph nga asawak tawagan na ti Kagawad nga kin sektor. Ngem no ni Maring Gina ti agkid daw ore ada iti katengaan iti pannangan ket isardeng na ti mangan tad ti alistonan ton nga mapan ken ni Kumadre Gina. Iso nga tinaramid ko kasinyong pinaliiw ko ti asawak. Ket idita adamanen idanon kanyak ni Maring Gina nga parikot na may papan iti no Jack Mariro ket dati kaslang adda kano agtatakaw. Kasla adda kano ti agkarkarasakas iti tenga trabii nga atap na ket gaputa ammuda kano nga agmaymay sa iso na iti balay da, dati anak na ket ay aywanan mo ten ti lolo ken lola na. Gapot agmaymay sa ni Kumadre Gina ket masikog pay iso na, baka kano adda ti manggundaway nga akyat bahay, wenno rapist nga mapan umal aligid umar arubayan iti balay na iti tenga trabii. Ket kasapulan na kanumanen ti tulong ni Joseph, ni Chairman. Ket idi bagak iti asawak nga ibaon na dagiti tanod. Saan akon nga lasdaw, idi baga na nga kuyugen na kano dagiti tanod nga agrunda. Angem no awan makasango a tanod, uray siaklatan ti agrunda kunana, ditoyen nga nasiguradok nga adda sa bali nga aramiden ti asawak. Ket iti panang paliu ko ti asawak kasinyong sa anak meten nga naklaat idi ta maduktalak nga mismo nga pudno ti atap ko kasin. Ta idi nakaruwaren ti asawak nga mapan nakanurundaan nga personal iti ayan ni Kumadre Gina, limed ken kuana nga sinurot ko. Ket ditoy nga siniim ko ti asawak. Nga baga na nga agrunda. Ngim, saan ka di nga no agrunda? Ket ditoy aglawlaw, iti balay ni Kumadre Gina. Dito'y ruwar ti balay na.
Ngim apay nga rod nga simrek iti balay ni Kumadre Gina ti asawak. Nga ni mismo Kumadre Gina ti nangilukat. Ay, ang maguri ka. No ada madingar aramidan ti asawak kini Kumadre. Kasano kuma? Idinto nga lakayan ti asawak. Awanin iti gana na. Saan na nakabailan? Siyak to pa yung asawa na kat di nasagidinan. Siguro kat saanan nga tumangkan. Ang anyang ruter aramidin ti asawa kit unig ti balay ni Kumadre Gina. Kasano ka nga matuktalan ita? Sigurado nga inlak na tiri daw. Nakarakap pa'y nagiti tawa. Diyos ko. Sabi ko mata saan nga pudno ti panpanunutek. Sabi ko mata saan nga pudno ti atap ko. Nga lipliputan nak ni Joseph. Angim kasano. Awan matin ti hilig ti asawa kadagita nga banag. Awan ti hilig na at manong katawinan nga awan ti napasamak me. Patsik nga saan nga kabailan. Saan nga tumakder ti kinalalaki na. Ni, ada lumabas ka tao, aglimbengak. Baka makita dak. Baka mailasin dak. Baka kit na ipagarubdang agtatakaw. Diyos ko, anya nga minit yung aramide kaya. Anya tinapan panunutak ng imayak dito eh. Agawid aklain. Baka kit no bidot ti panpanunutak. Baka kit no bidot ti atap ko. Agawid aklain. Sakbay nga matikluak. Sakbay nga da makakita kanya. Urayak na tanti asawak. Dito'y kulat nga paliiwanan. Sintirek tuman. Ibagak tungag kanaig kami. Tano umingar pa'y lang. Kahit nasawin, posible nga nabayagan nga lipliputan nak. Saan gumat kayong kaskaso nga awan ti mapaspasamak kada kami tati yung pagarup ko gapu ti edad min kat saan nang nga kabailan kat syakmat gapu iti edad ko kat saan kumot nga sapul-sapulan. Ang imno no bilang laing tatumangkin to no into no madamdama. No tumakder ti kinalalaki na kahit nasawin kabailan na pay laing kahit nasawin kabailan na matimang dipot kanyak kahit nasawin posible nga da napasamak kadakwada kini Kumadre Gina. Nagpaspas ti pitik ti pusok. Diyos ko. Agtagtagar tiriknak. Diyos ko. Sabi ko matasaan nga po doon nagiti nga atap ko. Iso nga, into no madamdama. Kayat ko. Kahit ko nga saan ko nga mapatanggan ti armas ti asawak. Tapno natalgad ti riknak ka saan nakakabailan nga liputan. Ngim no lakid di ta umingar. Agsagana ka chairman. Agsagana ka Joseph. Agsagana ka kapitan. Wen kasin yung siyaksalaeng ti asawa nga babae nga adda nga ikarkararag na nga saan na tumangken ti kinalalaki ti asawa na. Gaputa kaday tanga gundaway no tumangken man wenno saan ti armas ti asawak isut makasungbat iti saludsod nga agtartaray iti panunot ko nga kabailan nakadipay nga liputan ti asawak wenno saan. Kabailan nakadi nga guliban wenno saanen
Lakay. Oh, kumusta mo dati papanmuin ni Kumadre Gina? Ay, kwa. Nasayat ba? Awan mo tinadnad daw ko nga nagkarkarasakas. Awan mo tinadlaw ko sa bali nga tao nga umararubayan. Nasaya at ano kasta. Kahit anya pa'y tinapasamak. Ah, anya. Ay, kwa. Nakasaritam ka din ni Kumadre Gina? Ay, ay, wan. Nadlaw na siguro nga dagiti ruwar ti balay na. Simre ka kadi iti unek ti balay na? Ah, wan bakit? Angem simre ka gaputa inupresar na ngagkape ak. No kasta. Nagkape ka laeng? Kanya kumapeng arot. Ti sabali nga aramidik. Wan, nagkape ak laeng. Sigurado ka lakay? Ay, apikas lada sa balik kay ipapanan data pa nagsaludsod mo si Kamagda. Awan met kid di, malaksid ti nagkape, anya ka di pa tinaramid mo. Agad di nagsarsarita kami na bayat kagkapkape ak. Talaga? Apay ay nga tamag kagadamag si Kamagda. Dakas ka din nagdamag ak. Di ka di mailiw lakay. Ha? Tsaka mo no api nga kaslang. Kalaat-latan nga. Makalagipak. Nabayag nga minin day di na udi. Adan dua taon nga nasurok. Ay. Abay nga bigla-bigla nga nakapanunot ka o nakalagip ka si Kamagda. Awan lang. Awan matidakas na, Joseph. Agasawa tamot. Angem kabailam kadipay. Siya kunti mang siya kunti may katipagan anay mo. Ay gari ka, Magda. Ay sigurado ka kade. Wan. Saan mo ko na nga pagkidkidan na, nga asawam? Saan kubot niya yung bagat kasta? Saan na bale? Tano saan mo nga kabailan, maawatak. Saan ngagsakit tinakam ko? Ha? Ipadas talaang. Tabaring no kabailam pay. Malay mo, kabailam gayam. Ngam di talaang kami ni padpadas. Ay, kwa. Ay. Oh, kas makitam. Nalpay, bakit? Nalpay ita. Amangan no makaungar, amangan no umingar, amangan no tubakter no anya, no tulungan ka. Yeah. Ne. Apa aja tiramid. Tulungan ka. Igamak, tay ayamak. Nabaring no magargari tiriknam. Gari ka. Saan ka nga? Apay awang kumat karbe nga, kat asawa ka? Anya? Ay, apay nga kastoy. Apay. Diyos ko, aya. Di kamot kami nga naglabar, wano, nagbuguman laang. Apay. Nakapagpagkat. Anya? Unay kamot tan. Baka isbupay kita kita. Guragata anak punasan. Saanan? Ba amlatan? Mati ka talaga bakit? Saan mo napilitan? Apay ngagsinnaay ka. Kunak man no saan nga sakit tinakam mo no, saan nga uminga rin ti armas ko. Ti amok agad umingar pay. Angim okay lahang lakay. Maawatan ka no saan nga umingar pay. Maturog ta ka ro din. Anya,
Sige. Eh, At least itan, natalged ti riknak, nga saan nakabailan nga liputan ti asawak. Tapinadas ko mat nga, pinatangken kat, madimat tumangken. Inayayam ko mat, awa na pulos ti mariknak nga, panagungar na. Meaning, saan nak nga, liputan ti asawak. Apay ngamin nga nagpanpanunutak ti kasyo aya. Apay ngamin nga nagatapak ti asawak. Di nakto pa'y sinagsagid iti nasurok do atawan. Agsapul to pelat sa bali. Ay na. Ay, at least nalawlawagan ti panunot kon. Nalagaan mo ti riknak. Iso nga ikatikan iti panunot ko, dagito yung nga atap ko, nga lipliputan nak ni Joseph. Napukaw anamin pinsan ti panagatap ko iti asawak kasinyong kaputa kaday di nga rabii na paniknikak nga saan nan nga kabailan ti makinaig iti sabali di nanto pa'y kabailan ti makinaig kanyak ket saan nga kabailan nga liputan ti asawak ko na. Naglabas dagiti aldaw lawas ken bulan kasinyong nakla at aklaengen idi tamadamag ko nga naganaken ni Madre Gina. Kasano ko mga aganak? No kwenkwentaek, 5 bulan pa'y laeng. 5 bulan pa'y laeng. Sipud idi nagbakasyon ti asawa ni Kumadre Gina. Nagsublimit manen deti panagatap ko. Nagsublimit manen dagiti atap ko iti asawak. No kasta, saan nga ni paring Peter ti akin putot ti anak ni Kumadre Gina? Ket basar iti panagsalsaludsod ko, tamabainak ba't nga agdamag ken Kumadre Gina? Ti kano rason ni Kumadre Gina ket immature kano ti anak na. Ket iti maysa nga aldaw nga napangko sinarungkaran ni Kumadre Gina, gaputa makuryosak laeng. Nga awan iti panggep ko nga agdamag no apay nga nagsapa nga naganak. Nga kasla dati aklo naglatamaten wano patsek latamaten ti rason na nga premature ti anak na. Ang imidi makita ti anak na kasinyong saan mo't nga premature ti langana. Naka-healthy mo't, nakadakdakkel. Di kad addaman ng atap ko kasin nga posible nga ti asawak ti akin putot ti anak ni Maring Gina. Numaminsan kasin yung panpanunotek nga kasla saan ko pa'y unay nga ammo ti asawak itilikudan nga mano adekadan 20 years nga agam ammo kami. 20 plus years kunak kuma. Manumeten nga tawen, sipud idi nagkalaysa kami. Dadakkel meten dagiti anak mi. Yung nga stadyak pa amot agtartaray iti panunot na. Iso nga damagik man kasinyong. Makontrol ka di ti lalaki, ti armas na no kayat na nga saan nga umingar. Dayta lati saludsud ko ta dayta ti mesa nga mang burburibur ti panunot ko. Baka ket no ammo na nga kontrolen ti armas na. Baka ket ammo na nga testingek idi. Apay no siyak di na kayat nga sagiden. Apay no sabali sagiden na no kas pagarigan tapudno ti atap ko. Tabalak ko kumamanan nga sintirin ti asawak, ang amangan no, kabailan na nga kontrolen. Iso nga saludsudek man kada kay nga lalaki, ken ore asin nun, ore babae, basta amuna. Mabalin ka di nga kontrolen ti lalaki,
Deti armas na no kayat na nga saan nga umingar no paingaren ti babae. Tano ibagayo nga kaya na ay na talaga lipliputan na ka talaga ni Joseph. Siguro kontrolan na. Siguro kinontrol na idi. Siguro talaga di na kayat nga patangkenin tapno no panunutik latang nga di na kabailan ti mangsagid iti babae. Sagbay nga maladaw ti amin kasinyong sagbay nga mabagtitak kadati nga parikot ko. Sungbatan yung man ti saludsod ko balakadan dakman kasin. Dahil di nga rod ti pakasalita akasin yung nga imbure ko kada kayo kasapi ko matulungan dak babaen iti panangitid yu ti balakad kanyak. Kasapi ko mata nakaibati mati adal dahil nga pakasalita ak kadigiti amin nga dimngeg nga kas kanyak. Kasapi ko magat nakaitid liwliw akin pagsarmingan ti biyag kada amin nasangapada. More power to your program kasin and God bless everyone. To'y agat-atap apagaya mo, Magda.